siempre es bueno pensar, no a veces. Es que hoy, hermano, se cantan muchas boludeces. Nos adormecen para que pensemos pequeñeces y nos manipulan como quien rompe nueces. En la Argentina existe una pobreza que ofende, pero el sensacionalismo solo observa lo que se vende. Los gurúes de la moda, ¿qué pondrán para el verano? Susana se hizo los labios o una cirugía en el ano. Se pelean por comprar el mejor celular. Están pendientes por el último film de Brad Pitt en Taiwán. La tinelización, los programas de Chimento, los dueños de los medios manejan todo este convento. En la Argentina existe una pobreza que ofende. Pareciera que la iglesia y la liturgia no lo entienden. El gobierno provincial arregla el buen pastor la cañada. Hay pendejos en la otra punta que en sus manos tienen granadas. Esto es la basura que hay que tapar. Las villas en folletos no las van a sacar. Mientras la herencia de sus hijos solo viene del pueblo, la de los hijos de los pobres son la fana y los fierros. Sé que muchos van a decir que hago apología. No piensan que es nuestra pelea cambiar esta ideología. Si tan solo entendiéramos que somos parte del problema, la voluntad y el compromiso sería nuestro emblema. Córdoba, tierra del cuarteto, ¡ja! De la mona, de los corzos, pareciera un pueblo contento. Qué ironía pensar que en la tierra de la alegría el odio y la indiferencia roben nuestra armonía. ¿A cuántos habremos obligado a empuñar un arma? Si existiera la hermandad, se unirían nuestras almas. Si al pibe que te pide de chiquito desprecias, cuando sea poderoso tu cabeza va a aplastar. Porque el despreciado mastica odio y hay que enseñarle con paciencia que ese camino no lo sube a ningún podio. El gobierno defiende sus estúpidos argumentos, el campo retiene su orgullo piqueteando en el cemento. Mientras el litigio se hace intenso y violento, nuestros pobres ven caer en el piso miles de litros de leche y alimento. Miles de litros de leche y alimento. ¡Pobre los pobres! Se quedaron sin constitución. ¡Pobre los pobres! Afiliados a la segregación. ¡Pobre los pobres! Nadie los quiere. ¡Pobre los pobres! ¡Pobre los pobres! ¡Pobre los pobres! Se quedaron sin constitución. ¡Pobre los pobres! Afiliados a la segregación. ¡Pobre los pobres! Nadie los quiere. ¡Pobre los pobres! ¡Pobre los pobres! Así que mira cómo va perdiendo la Argentina su autoestima por dejarse oprimir por los que están arriba, olvidando que también existe gente en la villa que no tiene un trabajo, que no compra zapatillas, maltratando al que carece de un lugar establecido. ¿Alguna vez te levantaste pensando que estás vencido? Yo te digo, borrón y cuenta nueva tal vez sea la manera. Apartar todo lo viejo y comenzar todo de nuevo. Levantar lo que tiranos los tiranos con sus dedos. Delincuente es el pibe con tan solo 8 años. Es obra, autoría de aquel que le hizo daño. Una sociedad liderada